awunamandla emabandleni onke. Siyathandaza egameni lenkosi uYesu Kristu umNazaretha. Siyabonga kakhulu. Sicela ikwaya yethu take over.
Sunday school. Ngelise igama lenkosi uYesu. Amen. Wabathekwane isindisiwe. Izono zami zixolele. Amen. Ngafika ngilomshado xa ngikuke lapha. Amen. Amen. Labuhlulwa ukuba. Njengoba sibadala emabandleni sigade sizi-robots ukuthi izinto zihambe ngendlela. Amen. Sivile-ke imeko yekomiti icala izimali ekungabuhlanga siyaxolisa-ke ukuba senzima ngegama lenkosi. Amen. I've come to introduce our speakers kulo mhlangano we-Easter. Sawucela ukuthi Mabuya enyuke nomama enyuke, sicele ke nobrother Jacob enyuke. Sabacela ke basabe lapha. Glory to Jesus. Amen. Sabele ke uJesu wakifela, uJesu wakethanda, ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. uJesu wakifela, uJesu wakifela, uJesu wakifela, Amen. Sinotata ke uMabuya. Utata uMabuya ke uthathile. Unabantwana abathathu. Amen. Ikhaya lakhe lokuzalwa ke liseMount Fletcher, Eastern Cape. Amen. Upastorisha ke ibandla lasecala uClarisse yaseGengrey. Amen. Sibe no brother Jacob Nsizwa. Amen. Sawuqala tata aw approach emission approach. Sikale tata kuyi. Amen. Yena ke uphuma apha emfuleni ngokwebandla. Ikhaya lakhe ke lingapha ya eNqamama. Okay, sorry. Ewilobhek uGadani. Amen. Hallelujah. Sindiswe ke izono zakhe zixolelwe. Amen. Siyabulela ke bakhonzi bakaThixo ukuba uThixo anicebise aniqwayise izinto zingaka nizithethileyo apha nithunywa nguThixo. Siye samkela savula iintliziyo zethu. Amen. Thixo ke apho nithathe khona aphinde agalele. Amen. Sawunika nje ke utata nomama babulise then ke bona behle emveni koko siyeke le utata ke kodwa.
Masibulise ekambeni enkosi, amen. Sabulise ekambeni enkosi, amen. Isindisiwe uYesu inkosi yempilo yami, yasenzela inceba inkosi, yasihlangula, amen. Masibulele kuqala kutata wethu, Tata Mabuya. Siyabonga kakhulu uThixo, ndifunde kakhulu every time utata ministers. Ifoni yami iphumile, ngibhale notes. Had a privilege of at least spending ixesha notata, so I'm grateful for umnyango inkosi ovuliweyo. We might think sithi okanye ibandla blessed. I'm very much blessed ukuba khona phakathi kwebandla. Siyibulise ibandla lonke, otata, umama uSisi Bhuti, efundisi bethu, umfundisi uSogogo, ekambeni enkosi, amen. Okwesibili, must appreciate isifundisi salapha ekhaya, siya-appreciate i-leadership yalapha ekhaya, ikomiti, nabo bonke nje abantu who stood with us as we prepared for this convention ebesikuyo. We are grateful uba zizitya endlini yenkosi, amen. Amen. Ndiyaphrisa ibandla lonke ngegama lenkosi uYesu. Ibandla lonke ngegama lenkosi uYesu. Amen. Ndisasindisiwe inkosikazi yakwabani Mabuya, yamamkela uYesu wangena enhliziyweni yami. Amen. Siyabulela kakhulu ayehlangana amaxhala. Amen. Sithetha noko Sunday namhlanje simane sibala bayo Friday inkonzo singaphi. Xa sibuya Friday sathi hayi noko usho 2 days sesizogqiba. Amen. Uba sibuya Saturday izolo sithi hayi kusho usuku lwangomso, so sinceda Nkosi. Amen. Siyabulela ke ubawo osincedileyo kube kuhle kakhulu. Noba khange kube lula uba sisiza apha, khange kube lula. Sithe xa siserhafu kangokuba ngakhange kube lula, kwakhona into ethi hayi nkosikazi masikuhayikhele izinto ezijikayo nabantwana mjike. Amen. Ndiqhubeke mna nohambo, kodwa uThixo akavuma uba aze yedwa utata. Sangcambaza wazosifikisa uThixo. Siyambulela kakhulu kakhulu. Kuyabonakala ukuthi ukuthandaziwe ngoba ngisijikile bese sivumile nathi uba hayi masijike sihayikhele tata, sijike nabantwana beqhubeke nohambo. Siyambulela ka uThixo yowasivunela indlela sazofika, safika samkelwa kamnandi nakwikhaya esikulo. Kube kuhle bekumnandi kakhulu. Kambe abantwana bebebuza namhlanje ba makazi siyahamba namhlanje. Uthi makazi yo bantwana bami, ewe niyahamba. Bengafuna ukuhamba ngaba kwathi seniphinde nibuye. Samkele kakhulu, nisibulelele kula family. Siyabulela kakhulu, sihamba nathi sicakathile. Sinithi izinto uThixo asifundise zona nasicakathise zona. Yazi ngithe ndihleli phansi kwavuka into ethi yazi uThixo abantu azosebenza ngabo ngabantu abazophuma kubo, bangabi ngabo abantu abangazibakho sezingqondweni. Bayakhumbula xa usandosindiswa ungazinto, ungaziphilelanga kakuhle, seshomehlo wakho evalekile kwizinto ezininzi. Umuntu uThixo ozosebenza ngabo ngabantu abangasuboni into ezininzi, ngoba into eyasiphazamisa endleleni ukubona izinto ezininzi. Nokuvuleka kwengqondo zethu savuleka kakhulu. uThixo uzosebenza ngabantu abavalekile ezintweni ezininzi kodwa abavulekile kumoya. Amen. Siyabulela kakhulu uThixo sisazophinda eqala. Amen. Sofika sibalise noba sisuke ekhaya kodwa kubukhulu yazi
sibona le saprichi uThixo ayikhulise ngeyona ndlela. Zininzi izinto uThixo asinike zona, sihamba siqakathile. Amen. Siyabulela ke Thixo wethu, siyabulela ke Mhlikazi omhle, siyabulela sithanda somphefumulo wethu, siyakuthanda semveni kwemini sisatsho ukuthi akakabikho omnye uThixo esikholosa nesimkholelwayo nesimethembayo. Sithemba wena, sisakholelwa kuwe nangalentseni. Siyabonga kundla yonke sinikela kuwe Baba wethu othandekayo. Uthatha indawo egameni lenkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asibulise kodwa bethu befundisa omama befundisi, sibulise kodwa bonke, sibulise omama, sibulise obhuti osisi, sibulise kubantwana abancinci, siyabulisa kubantwana abancinci baka-Sunday school, teenagers nabancinci abangakwazi uzithethela, asebethetha kodwa nabangakwazi uzithethela. Siyabulisa kwi-visitors zonke zethu ngelihle igama lenkosi uYesu. Amen. Sengazisiwe konke sekwazisiwe. Siyambulela ke uThixo ngakho konke. Siyambonga uThixo ngegama lenkosi uYesu. Siyabulela njengoba ke unkosikazi sekebulele wabonga kula family yakwamakazi usisi
sithe zitho siphatheke kamnandi sithe kamnandi phaya ekhaya nomakhulu no sebesiphekele bebesiphekela kube kuhle kakhulu amen sibona ilelinye ke lamakhaya wethu haleluya siyambulela ke uThixo ngakho konke nekomiti yethu ibikhona inkosi nisikelele bonke bebesebenza belungiselela lo msebenzi bazawubulelwa ke ngodata bethu kodwa nathi sibulelela indawo engangeyethu amen ngenxa yexesha bathandekayo selimkile zibe ninzi izinto zonke ke izinto ziyadingeka ukuba zenzeke haleluya siyambulela ke uThixo this region uThixo uyibeke kwenye indawo kubonakali ukuthi inale minyaka ibikadibalwa le ibibalwa kodwa siyibona ikhulile ngeyona ndlela amen sizalwa ke apha eKapa ngokwenyama ndazalelwa apha nangokomoya ndaphinde ndazalelwa apha kwicala lase-Western Cape kuthiwa ke ngokwembali umfundisi wami ibandla elalikhona yimfula usayithethe imfula ke izale amabandla amaninzi zonke phansi bonke local onyanga langa ubani phazama bazalwa yimfula iStellenbosch kwayi-preaching point yasemfuleni abanye babavangeli Tata uDwerha ababevangela eStellenbosch yayingutata wami ongasekhoyo kwasindiswa abantu abaninzi iStellenbosch nguye owayiququzelela nendawo zokukhonzela sisebancinci ke silingana nonyana wami sasimane sisize emfuleni sihamba ngetrain sizokhonza emfuleni omnye wabantu abazalwa eStellenbosch kodata bokuqala kushumayela ke lo mvangeli ndizalwa nguye utata ngumkhweka mfundisi uNtetha utata kamama uNtetha umfundisi wasindiswa kushumayela utata wami wamamkela uYesu nabanye ke baninzi haleluya ndike ndayiveza indaba ethi ndisizalwa ngabavangeli ekhaya kukhonziwe phaya ekhaya ndinabakhulu abami abakhona bakhonza phaya emfuleni otata usalukazane bekhona ingathi ngeke ndamthishe ngabakhulu bethu sizalwa nabo phaya ekhaya ndizalwa ngeMasbushwana noJola umphankoma amampondomise nehlubikazi haleluya kodwa ke kuyo yonke lonto sakhuliswa ke ngevangeli abazali bami bayimela intsindiso sekukhona izinto ezenziwayo ezilalini zethu babezi role models zethu abazali bethu noba abantwana bekhuliswe ngevangeli baphinde baphuma benzi unothanda kodwa abazali bema enyanisweni ngoba iyamelwa abazali bethu inyaniso noba abantwana bakho bangaphuma benze lento abayenzayo uba umile ezwini wama enyanisweni
abantwana bakho bazawubuya bazayingqina bephaya etywaleni. Sasiyingqina into yasekhaya sisetywaleni. Sisekhona apha ekhaya. Sasiyingqina sisetywaleni. Kunendywala noba sasisiya yayisithi xa sisela kwezo ndawo esikuzo sibize igama likaYesu ngoba sasizazi ukuthi zinamandla wazo ezi zinto zokuba kuhlatyelwe abantu abangakhoyo. Iyahlekisa into yethu. Haleluya. Iyahlekisa. Kungasa phandle ixesha limkile, kodwa ke ndizama uveza into ethi xa ungumzali hlala enyanisweni, hlala ezwini, abantwana bakho bakhulise ngezwi. Ndiyi-product yaloo nto. Noba abantwana bephaya bayayazi into yabo wabo, bayamazi uThixo wabo wabo, bayayazi ukuthi ekhaya kuyathandazwa. Haleluya. Ekhaya kuyathandazwa, bayayazi loo nto ukuthi bayathandazelwa. Futhi sasibizwa sithandaze sesibadala ke ngoku sesingabafana abadala. Sasibizwa noobhuti bethu sithandazela. Amen. Yonke lento ikhona into esigcinile ngenxa yento eyatyalwayo. Apha kukhona lento ethi uYesu uvukile. Emveni kokuba kwenzeke konke, wantlithwa, wabhitreywa, ooJudas, ooPetro bamphika. Kodwa noba kunjalo uye wama. Indaba esikuyo iyamelwa abathandekayo. Abantu bayazimela izinto zabo kangangoba abantu abangakholwa xa bengayifuni le nto esinayo okanye le nto esiyiyo abasikompromizeli. Now nathi simele singacompromise. Ndiyayibona le nto ukuthi sihambe sicompromise ngoba sifumene iTelegram ethi ndizawube ndichitha amaqhosha. Sibanibani mntanam, ndizawube ndichitha amaqhosha kabanibani uze wehle. Sicela isiphekiso, sicela igalelo lakho. Eyam imali ayiyi kwezo zinto. Eyam imali ayichithi maqhosha. Andanoba sisekhona apha enkonzweni. Eyam imali neembiza zasekhaya aziphekisi kwizinto zabantu abafile. Apha ndiyayiva ukuthi abanye babamba igazi bathi utheni athethe ngolu hlobo, kukhona amandwendwe. Eyam imali ayiyi ukumnyama nokukhanya kuhlangana. Eli lizwi umoyigcwele izwi ebelibekile, the verse ebekufana ndiqale ngayo ukuyifunda. Ndazama ukuba smart apha ebantwini ukuthi Nkosi yami ndifuna ushumayela ngePasika. Bekubekwe Leviticus, ungayipronounce ngendlela right, chapter 20 verse 6. Lento yokuba sithi safelwa, senyulwa, sathengwa, sakhethwa, sathandwa, kodwa siphinde sihambe siyokhothama ndawo uThixo iyaqhubekisa. Kungcono ungathandwa ngabantu befamily yakho kunoba uflathelwe ngabantu befamily yakho, kunoba uflathelwe nguThixo. Mna ndikhetha uflathelwa nguThixo. Nasemabandleni wethu sekungene befundisi bam singenelwe emabandleni. Abantu bayanishiya apha emakhaya apha in this place, apha eKapa bahambe bayohlabela, bayokwenza amadini emakhaya, banishiye. Xa bebuya babuye bavuthe, bangene ezindlweni zenkosi bengahlambulukanga.
Aliyazi nina lonto lixesha lokubandla lithathe istendi sokumela sokuma ngakulowa lishekayo ngakulowa lithengayo ngakulowa lithandayo. Iyamele ivangeli noma uyalapha imele noma unamali imele uyimele uthi uyifele silandela abantu abayifela. oStefano basendulo bakhulunywa ngamatshe literally babekhulunywa ngamatshe babekholwa ngamehlo. Oh ngegama likaJesu kusemnandi kuthi sahamba ndiyokwenza idini ekhaya phatha umkhonto kuthi hayi bamba nje khawubambe nje apha emkhontweni. Abantu bethu ngegama lenkosi uvukile wena Funda sothandaza. Lo mphefumulo uthe wabheka kwabakilishono. Lento esikuyo iserious. Should ube khona umuntu oxhonywayo engenzanga nto. Iserious lento esikuyo. Lento esikuyo ubuserious bayo kukhona umuntu owayifelayo. Akumelanga ukuthi siyiphatha noma ikanjani ngoba yafelwa safelwa ngegama lenkosi Yesu. Endihamba kule ndawo lowo othe inkosi le yokuba ndithi sendikholwa ndihambe ndiyoguqa Samuel. Umengcwele beleyilelile lento this eqaleni kwakhona into ethi yathola ingozi lento ubona emabandleni wethu ungekho umoya wolulamo nowosebenzisana. Abantu bayaconsulta izinto ezithile bayahamba bayokhothama. That is why abanye bengenawo umoya wokuguquka. Bayakwazi ukuthi abantu angakhonzi iveki yonke angakhonzi iveki yonke kodwa angizuwa ukuba nekhalakala kempilo akesithi amen. Bayakwazi abantu ukuthi angakhonzi iveki yonke kodwa abe nesibindi sokubala imali ngekawa. Abe nesibindi sokubala imali ngekawa. Why uYesu wayekhonywa ukhonyelwe okokuba sifuze yena. Hayi amen. Phaya emnqamlezweni kwakubethelelwa inhlonti zethu impakamo zethu amaqhinga wethu singabi namaqhinga singamkhonzi ngamaqhinga akhona emnqamlezweni. Hayi amen. Njengoko safa kanye naye savuswa kanye naye. Ithi iBhayibheli masithi njengoko safa naye savuswa kanye naye funani into
umbuso ulawulo ndilawulwe nguThixo sendisebandleni ndingasilawuli. Jesus phelile ixesha. Ngicela ufunde this Leviticus. Lo mphefumulo uthe waphela kwabanye imishologu. Lo mphefumulo uthe wathi Wabheka kwabanye imishologu. wabheka kwabanye isholo Nabosiyazi uyenyusa ngokubalandela. mamela uJesu wabethelelwa ngohlobo sisekhona ekhaya. Ukubethelelwa kaYesu kwaba kanje. Akazange uJesu abethelelwe inyawo zithe sa. Xa uhamba uyobuza kwabaneshologu ungqabalazile uyahenyusa. Ukuhenyusa kwethu kwabekhelelwa emnqamlezweni. Henyusa ukuze noba siyamkhonza uThixo singamkhonzisi henyusa. Amen. Sikasaphutshelwa ngumntwana. Saphuthelwa ngumntwana. Utata kaNkosikazi ngimthanda lo ntwana. Akasekho. Utata kaNkosikazi wathi uyabona lo ntwana uba benumzisile. Enzela into ethile. Wathi kodwa ke mina Nkosikazi ngubongi. Mina mbongiwe nomyeni wakho ndiyayazi ukuthi andikholelwa kwezo zinto. Siyaziwa. Yabona xa uyenyusa uyaziwa. Bakubeka phambili futhi bakuthandazise. Ungamangala kukhona abantu abathandaza kwindawo ekungafanele ukuthi hayi ngoba bayamazi ukuthi uyakholwa bamvulise ngomthandazo. Andisazi basithele sinje ungamangala abantu benza izinto baxhethwa ngobusuku. Ukukholwa kwakhe bakuthetha njengento engento. Kodwa siyabonga ngokuvuka kwakhe. Ukuvuka kwakhe kusiphathele uloyiso. Noma kungakhona izinto ezinjalo emabandleni, praise God, ngonyana wakhe owavuka noloyiso. Angeke kuhlale kunjalo emabandleni. Angeke kulinde abantu abahenyusayo. Xesha lokuhenyusa liphelile. Yasongwa intambo kuzawulawula izwi. Ngoba singabantu bezwi, asibona abantu bentsomi. Kwenye soma ndizwizwe kwenye inkonzo yenigrupu wathi umuntu othile othembeleyo wathi uyabona apha asivuthi. Wathi nalento yoba ubiza igama likaYesu kakhulu ayenziwa loo nto. Sivutha andizuyisho. Wathi asivuthi yabathi ndingaxhuma ngomlenze ndithi igazi likaYesu negama likaYesu ngabhaptizelwe egameni likaYesu. Xa ndikhupha igama likaYesu ngaphandle akuyonto. Igama likaYesu iBhayibhile yonke into esiyicelayo egameni likaYesu siyayifumana. Yonke into esiyithandazelayo egameni likaYesu siyayifumana. Xa silibizwa igama likaYesu siyasindiswa. There is salvation in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. By the name of Jesus we are delivered. By the name of Jesus we are healed. By the name of Jesus we are redeemed. By the name of Jesus we are in the good stand with God.
leli bandla lakwamphilisi lithembe igama likaYesu, alithembanga amabhodlela, alithembanga vaselina, alithembanga zitaputapo, alithembanga amanzi. Igama likaYesu liyabasebenzela. Abazali bandikhulisa ngegama likaYesu. Igama likaYesu. Ubona nje ndakhuliswa ngegama likaYesu. Yintoni le abafuna uyifaka xa bekhupha le yala? Bebengekho ekuseni ngathi ndingathi ndiphinde ndithi nge-reverse. Yintoni le abantu abafuna ukuyifaka xa bekhupha umthandazo? Iyandihlupha le nto, andibethi kodwa iyandihlupha le nto eyokuba neenkonzo zethu ezinamandla, umvulo lo wokuba ibandla lendlala inhliziyo yayo kuThixo ingathi uyawufeyinta umvulo umandeni. Asimelanga ubetha, asubetha umvulo. Xa ungayazi into yiyekele kubantu abayaziyo, thula ubukele, hlala phansi uthi kwala. Lento yoba kukhutha igama likaYesu, lento yoba umoya oyingcwele angabekwa eziphila, lento yoba izwi lisuswe akuyo yethu, into yethu lizwi. Into yethu ngumthandazo lo waxhonywayo iGetsemane, ukwaze ukuyimela ngenxa yokuba uke waya enhlango eyothandaza amandla wokuma entabeni. Hayi amen. Uwafumana emthandazweni. Thina silibandla elinjani elingathandaziyo? Bani utata wethu? Khawuqinise. Umuntu efuna umuntu Funa uthe wapheka wabalelisholo nabosiyazi uyenyuza ngokubalandela ngawukhasa nomphefumulo ndiwunqamule ungabikho phakathi kwabantu bakowabo. Ndawuthi awukhasa ukusazi mfundisi ukuthi kukhona abantu abasikiweyo abangasikwanga yi-leadership kodwa abasikwe ngumoya oyingcwele. Yabona abantu abalwayo ebandleni bajoba bobani. Ndithetha abantu abalwayo. Kukhona umkhosi ovusiweyo kwicala lasebumnyameni elibhizi lisilwa emabandleni kuba ngaziswa le into ephilileyo bayayihlola ukuthi iza nabani, bathetha ngefoni. Naxa kusiyiwa koogeneral anizazi nezinto, xa kusiyiwa kwezi meetings zenu uyabuza ukuthi usibanibani ibingubani lebethetha, kukhona abantu bakhe akathetha nabo. Usibanibani uze nepoint ethile, ubone ibandla, ubone inkonzo
movement ngithandile lakha lenkonzo movement ispeed bekumele ukuthi ikhamba ngaso sispeed esiphezulu kodwa kukhona izinto athi omumbhali kuthethwe bathile bathethwa abanye basetshenziswa kulo mkhosi bengakho lento yokuba besoloko be-negative uyesu uphikisana nalo omphikisayo othi hayi makangayothonywa kubalulekile nguPetro lo othi suka umke kumsathane usathane uJesu bona usathane uthi suka mbeke emva kwa devil suka umke kumsathane osathane zakhe baphelele ngela xesha khona usathane edike ukuthi bekhanyiwe sithi suka umke sathane waye uthetha izinto ezinegative waye uzawuvalela icebo likaThixo alivaleleki ngoba liyafohla ngexesha lokufohla kwalo uKristu Yesu ukuvuka kwakhe kuze ne-victory ukuze abangakwazi ukwenza bakwazi uvuko luze noloyiso ukuze abangenakho babe nakho uvuko luze noloyiso ukuze abathi mna ndi-weak bakwazi ukuthi ndi-strong uvuko luze noloyiso ukuze bathi abantu abathandi nanto bathenge bengenanto. I feel any vision. Feel any vision. Sizawuthandaza. And the neighbor nami lapha ekhitha sonke. Thini banjela. Kodwa khona into ethi ndithi so compromise. Iserious lepe esikulu. Khona igazi laphalala. Khawufuna any vision. Khawuthatha mic. Bangcwele niyayazi family siyafunisha ukuthi simele siyithobele. Kodwa ngoqala ukikizela awukikizeli kwi-sacrifice zobumnyama. No, ezinto zifuna uthethwa. Ndicela ungalithethi mfundisi into kamfundisi uMabuya. Umfundisi uMabuya uneline yakhe. Perhaps uneline yakhe. Siyafundiswa nasifundiswa sakhuliswa nini? Hayi. Nisifundisa ukuthi masishumayele kanjani. Kodwa khona into ethi manje prophet ngolhlobo. Kwanile endlini kaThixo. That is why kukhona i-competition. Abantu bayakhomperisana banomncintiswano ngoba abukho ubunye benkolo. uYesu bekemnye noyise. Yonke into uYesu ayenzayo bekeyiripota kuyise. uYesu ripota kuyise. Ekuthandazeni kwakhe uthandaza kuyise. Kodwa silohlobo elikhutshiwe eli-rebellious. Ekudingeka amagorha asezulwini a-experience amandla wovuko. Amisinyaniso ngobunjalo bayo engacengi imali engacengi kondliwa. Engukondliwa
Ngokufuneka singashumayeli inyaniso, kufuneka izinto zingakhuzo. Ukhuzo lukhona eBhayibhelini. Khona ukhuzo. Yona nto uYesu efika phaya bethengise endaweni engafanelanga ukuthi bathengise khona. Ithi iBhayibheli wabakhuphela ngaphandle. Abagxotha. Abanye wabahlaba isithwebo. Bafaka isabhoko uYesu. Njengoba kusithiwa hayi befishi. Ofishi kobanye. Athi shishwela noyishwe. Bafaka isabhoko uYesu. Baphuma ngefestile. Phuma ngefestile. Ivangeli esikuyo yachitekelwa ligazi. Kukhona uphalo. Now uzawulindela ukuthi ndishumayele nditeketise umoya ingcwele sithi mandithethe ngolhlobo. Mandithethe ngale ndlela umuntu azawufuna ngayo. Uke wathi omnye kwenye indawo kuthiwa wathi kulo mfundisi. Wathi yabona lo mfundisi. Kukhona imihlaba ekungafuneki ukuthi uyinyathele. Otherwise baza kuncisha i-mission support. Azakuncisha i-mission support. Noma kancisha i-mission support. Ikhona imishini yasezulwini endikuyo. Kunoba icebo likaThixo lifele liphelele ezandleni zami, andizunesana nabantu abangenalo ixesha lokuhlakulela ezabo iministry. Ndathetha phaya eNtabankulu. Ndathi ukuba ninomoya wokufunga, mna andizufuneka. Uyayibona laa nto ufike sesiphume emabandleni sesihamba kancinci ngenxa yameva noonomeva abakhoyo abangenalo nexesha lokuthandaza, kodwa bayakwazi ukuyibala imali kaThixo abathandazayo. Ikhona le nto endiyithethayo. Andikho mfundisi kwisimo sokubetha abantu, kodwa namhlanje ngale Pasika ikhona le nto ekuthiwa mandiyithethe. Sizodilisa imithombo eyembiwe ngumkhosi wobumnyama, wadiba imithombo yokuphila ekumele ukuthi abantu basele kuyo kugobhoze amanzi wokuphila, amanzi wosindiso. Siyayidiba nomithombo, siyayidiba imithombo eyenza ukuthi abantu bamkhonze uThixo engenalo uloyiko lwakhe, bamkhonze ngokuqhela. Siyayidiba imithombo eyenza ukuthi abantu bamkhonze uThixo bengabalazile. Siyayidiba imithombo. Sivula umthombo owehla waflowa basinda abantu ongekho right at a good stand with God, wabuyela endaweni yakhe. Funda chapter 12 verse 11. Dear Thomas, Revelation, Apocalypse, Revelation, Greek word apocalypse, elithetha ukuthi jila, susa. Sendilithethile igama. Bamoyisile bona ngenxa yegazi lemvana. Bamoyisile Bona bona ngenxa yegazi lemvana. ngenxa yegazi lantoni? Lemvana. Igazi likaYesu. Lemvana nguYesu. Ayilo gazi lenkukhu. Igazi lenkukhu laphelelwa, negazi lebhokhwe laphelelwa. Alinamandla
igazi lenkukhu nelebhokhwe likhumbuza izono zabantu. Nibona lempala logazi apha Western Cape, ligazi lenkukhu nelebhokhwe abantu abalisebenzisayo libenza ukuthi bahambe bathathe ivolovolo zabo bahambe bayoziphindezela igazi lenkukhu. Kodwa sizovula umthobo apho abantu sewuvuliwe, noba ndisitsho sewuvuliwe umthobo apho abantu bezawuseba ibe ngulowo aqunele ebukumkanini elulawulweni lukaThixo abe nonhlalo onhlalo lenza ukuthi nasendlini kaThixo ke bathetha ngamaphepha apha uchairman wami wathetha ngamaphepha wathi umuntu angayeki iphepha phambi kwakhe. Onhlalo lufuna ukulungisa, lufuna ukwenza kakuhle. Kule minyaka esikuyo abantu bathundezwa nasemakhishini bayathundezwa ngoba alukho unalo likaThixo. Nalo likaThixo lenza ukuthi umuntu abe nento, kube khona into ethi into eningayenza. Nasekhishini bayathundezwa. Ngeke ndafika kwenye indawo insizwa zakhona zibe phaya sihlala kwenye indawo ndiyanqena noba ndiyayifota leyo bazayifumana kodwa abasayenzi nayo. Bezithundezwa zingapha zimane zisisela ukudla xa kuyimihlangano kanje, zisisela ukudla ngetray, iplate bazibeke phansi. Yayazi amandla ovuko asenza singabi ngama-athalala. Amandla ovuko enza ukuthi sibe noxanduva endlini kaThixo. Kulowo akayekeli umwabo ebulaleka. Ngeke bazihlambe izitha bebodwa ndikhona. Ngeke bakline enkonzweni nami ndiyaklina. Ungabeqa befundisa. Siyaklina nonkosikazi manje. Usathana injongo afuna ukuyenza, ufuna ukwenza lento yama-robots nasendlini kaThixo ukuthi abantu bangamkhonzi uThixo ngamandla wabo. Isezwini lento yokuba ukhonze uThixo ngamandla wakho. Uwachithe lapha amandla wakho. Isezwini lento yokuba ukhonze uThixo ngamandla wakho. Endlini kaThixo uba kulungiswe izitulo uzilungise, ungabi excuse me. Okukhompelishana sinethoba negroups ezithile zabantu abathile abanezitatus ezithile. Wakhula uYesu, wakhula ngewisdom, wakhula in stature, wakhula uYesu ngesithomo, wakhula ngefavor kuThixo. uThixo waba nefavor kuye, wakhula uYesu. Now asesikhulile emoyeni kukhona izinto ekungamelanga kume umuntu apha okanye ikomiti ethile ithethe ngoba sikhulile. Asedlule babeyisile amandla loyiso. Namhlanje sithetha amandla wovuko. La mandla asenza sihambe siye kwi-community zethu. Usathane abeke izibingelelo zakhe. La mandla sawufika sinyathele ngalamandla kweza community zethu. Izibingelelo usathane bezibekile zidestroyeke. La mandla kwezela sisiyatha babeyisile bona yegazi lemfana nangenxa yelizwi lobungqina babo abawuthanda
abawuthina ngomphefumulo wabo abawuthanda abawuthina ngomphefumulo wabo umphefumulo wabo abawuthina bawuthanda umphefumulo wabo ngamanye amazwi bazinikele ukuba wazinikela nathi simele ukuzinikela bamelisile uSathane ngamandla ntoni egazi lantoni nangezwi lantoni kwizenzo ithi niyawamkela amandla akufika umoya engcwele nibe ngamangqina kulo lonke elaseJudiya nelaseSamariya to the uttermost what of the world of the earth. Asimela ukuthi siphelele apha kodwa into yethu inabile inakiswa ngamandla ngezwi lobungcina babo. Funda ukugqibezela iphilisi siyathandaza babelisile bona ngenxa yegazi lemvana nangenxa yelizwi lobungcina babo abawuthandana umphefumulo wabo kwatha kwasekufeni kwatha kwasekufeni babenqobo cela sifana amabhayibheli nasempini ngalo igazi babenqoba siwavalile amabhayibheli. uTimothy emyala unyana wakhe enkosini uthi lento elapha kuwe yihlakulele, fan it into flames. Esisiphe silapha kuwe sithe izolo xa bengasebenzi, xa bengazenzi, bengazisebenzisi okanye zingasetyenziswa iministries ezikubo bazawumaka nina, bamaka ezabo bayazireserve. Lixesha lokuba iministries zabantu zisebenze zingalali. Abantu bangapheleli kwidesk zenkonzo, baphelele kubaleni imali, baphelele esikomitini, kuyadlulwa ekomitini. Iministry ebekwe kuwe nguThixo. Apha kowenu mama, apha kowenu uyayazi le. Otatuzweni, on local church, ikhona into ethi mandiyithethe kwipasika. Mhlawumbe izinto ayizo zasepasikeni. Uba izo zizwe zasepasikeni, ndiyavuya ndizawutsho ndisikwe, ndingabi saplelwa kwezi pasika. Ngoba ndibanento ethi ngathi ngayo mabhizi tenzi intente somewhere. Ezinto zinabantu bazo bazawuthetha smart, bangazithethe ezinto esizithethayo. Amandla ovuko asikhuphe ekuthini sibe kabini igazi likaYesu nozalo likaYesu sizelwe ngomoya okuzelwe inyama kokwenyama. Waye abantu bezaba ngokwenyama baphinde babe ngumoya. Uyabafumana ngapha emagqubini, uyabafumana ngapha emagumkeshini. Makasuswe lo, makasuswe.
igazi likaYesu lihlambe yonke inhlonti esentwini lahlamba ubuzwe igazi likaYesu akekho udlamini akekho udiba akekho umfetha akekho umshaykhane akekho umfomba igazi likaYesu lahlamba lasusa isono sibanye ngenxa yegazi likaYesu sibanye ngenxa yokukhonywa kukaYesu sibanye sicinga ntonye singaba ngabani sifuze bani sinyangwe ngubani lento sekusakhela noma yeleqe sifuze bani Judas uPetru bamphika uJudas bani uJudas lo wayemhaka betrayer basithengisa ngoba basayina bayafumaneka kwi-signatories i-signatories ze-fraud uyathengisa akumelanga ufumaneke kwi-signature zamagungela apha i-signature zethu asifoti asenzi i-fraudulent you whatever asingeni kwi-fraud asibhitreyani mandlo Yesu kuflowa wona njengoba sibuyela ko-local sibuyela namandlo Yesu phaya intabankulu andicela ndiqhumafundisi sizothandaza phaya intabankulu ino-local abayi-18 on-local abayi-18 on-local umfundisi wayemnye ngelo xesha ndandipha umfundisi wayemnye nabavangeli ababili bonke ootata uma-elda nootata umadikoni umntu nomntu uno-local amkhonzisayo ukwenzela ukuthi iministry elapha emthweni ingaqini makube khona into ayenzayo njengoba sekukhona imimoya yokuvukelana bavukelane nabefundisi sinivukele nabo basivukele akusetyenzwa iministry yakhe isuffocatekile yafuthaniseleka ayebona wena ubona ithaba sikwelo xesha apho igrowth ingenzeki kwicala likamoya siyababona abantu bayakhula kwizinto ezithile kodwa xa sibabona kwicala likamoya bazaqile spiritual bawondile kasisuthu bawondile umntu wabo kamoya unekwasiko praise God kugeleza etroneni imifula yobomi imifula yokuphila imifula yokuphilisa iministries zabantu zizawuvuka iministries kolokale emamandleni zizawuvuka kodada zizawuvuka komama zizawuvuka kosisi zizawuvuka kwinsizwa zizawuvuka nasebantwaneni bazawumisa intento mama osisi bazawumisa intente kuzawugobhoka i-openness ngapha nangapha e-Western Cape kuzawuba zii-openness sesiyathandaza beningekho mfundisi
senze iconference ngithetha ukuhlambuluka kwami moya ngcwele ndingapha eKZN ndishumayela eKZN sishumayela khona eKZN moya ngcwele wabeka ukuthi mandihambe ndiyokwenza i-open airs kwi-rank zonke zase-Western Cape. Kwakudala kwakungekabikho nenyikitsha yokufa. Ndafeyila ikhona into ebekwe kuwo bonke abakholwayo lithi iBhayibheli nazi izinto ezizawulandela abakholwayo. Mark 16 verse eyakho verse 18 angesithi amen. Ethi iBhayibheli bazobeka izandla phezu kwabathini bathi usifundele ekhaya Ephesians 4 verse 11 uthi uYesu wabanika ngibeka kanjani kodwa Ephesians chapter 4 verse 11 wabanika uYesu abantu nanoyithabanye noba abantu kodwa ngiyayazi ngiqala ukuthi sithi basithi wabanika abantu sibreaka ezindonga ezithi hayi umakoti akumelanga ayokwenza open air. Ubulunga lo utata usalukazana ngaxelela sikhuliswa ngumama ebephatha ispeaker ame phezu kwelitshe take loud speaker athethe kwezanhlanga zasekhaya ngesuthu athi Jesu uyaphulusa mama wethu osizalayo eshumayela phakathi elalini. Hayi akufuneki yalo wena ukugqotshozwa kwakhe kunemifula eyaphuma ukuze kube khona imifula ephumayo kuthi mayiphume imifula sivala ma simebeka hayi mfana apha Western Cape go njengoba mna ngenda yekelela nathi hayi commitments zebandla befundisi bam kukhona i-commitments zebandla ngoba ibandla ayilo lethu linomnikazi walo vele kwathiwa alishiwa mntwini noma abantu kungakhona abantu abenza ingathi amabandla ngawabo kuzixesha apho uThixo ezawajijindawo. Andikho Peter lento endiyishumayelayo ningathi noma phaya eqala hayi ngexa eqala inoba baphethe kakubi ngoku uzokhohlelela lapha kuthi no ayikho njalo kodwa umoya oyigcwele uthi mandiyibeke lento uYesu bekemnye noyise yonke into bekeyiripota kuyise ngabathena bangaripoti kodwa bangaripotelani kodwa basebenza kunye. Ayikho into ezawuphumelela kasingabambisananga
xa singathwalisananga bunzima, xa singenamthelo omnye, ayikho into ephumelelayo. Asingeke siqobe, sesiqonyelwe, sizawuba zii-victims zokungqilibana, sizawuba zii-victims zokudelelana, sizawuba zii-victims komnye nakomnye. Yet there is victory esinikeziwe egameni likaYesu, egazini likaYesu, kodwa siyehluleka. Uthi xa ujonga abantu, lo mntu bekendithina ngeli xesha bengakhona, kodwa ufike watshintshwa yintoni khe wasebenje enkonzweni wayenje. Ngumntu wempi, uzalwa ngubani? Uzelwe ngokomoya, kodwa praise God ngevictory yakhe. I-victory esiyiphethe sizawuhamba nayo emisebenzini, sebethambisa izinto kwiideski zethu, kodwa sizawungena nevictory. Sebebeka izinto ezihlalweni esihlala kuzo, sizawungena nevictory. I-victory kaKristu Jesu iyaforhlisa, ungena apho kuthiwa kungenwa khona. I-victory kaKristu Jesu ikukhupha apho kuthiwa kuphunywa khona. Iyaforhlisa, wangena elakhe izithixo. Ngivumele ndithi uYesu wawunikela umphefumulo wakhe, ukufa kwakhe akazangafi, kodwa wayesemsebenzini, wayenxibe ifaskoti ebomvu xa engene edwabeni. Kukhona abantu awayebathathela izithixo, wayeyothatha izihluthulelo kwenabafileyo, wayeyothatha uloyiso lwam nolwakho, ngoba we are more than victors, we are more than victorious. Asizo ziswayipana, asizo zehluleki, into esilwayo yanqotshwa, singabanqobi, asinqotshwa, siyanqoba, asinqotshwa, siyanqoba. Emsebenzini wakho uhamba noloyiso, efemelini yakho uhamba noloyiso olulapha kuwe, efemelini yakho uhamba noloyiso. Ukuthandaza kwakho akuthandazi mntu ohlulekayo, kodwa kuthandaza umntu odobozelayo. Petro Luiz. Argentina. Foi isso que
ngamandla wakhe. Ngicela wena shoyo uthi ngiyamdinga Yesu ngamandla wakhe. Phakamisa isandla sakho. Kulaa ndawo kuyo uphinde usithobe. Sesiyathandaza. God bless you, mama. Siphakamise, God bless you. Ndiyamdinga Yesu, God bless you. Ndiyamdinga Yesu, God bless you. Ndiyamdinga Yesu. God bless you, God bless you. God bless you, God bless you. Mandisibone isandla sakho, ngicela usiphakamise kakhulu. Siphakamise kakhulu ngabe namahlombe. God bless you, God bless you. God bless you. Ndiyamdinga Yesu noloyisho. God bless you. God bless you. Eluze mama, eluze. God bless you. God bless you. Eluze mama. Eluze kami namashoni. Isa nawo mama tonti. Isa nawo sisi. Isa. Wazi. Kami namashoni Yesu. Suka namashoni. Baba Yesu. Siyamfuna lo Yesu. Ophethu lo yisho lwethu. Siyamfuna. Come. Naba bayeza bafike. Bayeza. Sizawuphela kwesizilapho. Sase-Western Cape. Singena ngamandla wakhe. Siphethulwa yiso lwakhe. God bless you. Yiza nawe. God bless you. Yiza. Amen.
Siyaqoma, siyaqoma. Khawuleza siyathandaza. Hallelujah. Oh my God. Also, Jesus, we can do something. Lord, first, you are saying, no. Let come and touch us. Let me tell you. It says that this was called it was a summer kai. She called it, we don't fully live. Similar to the Queen. Well, I'm feeling. As it is in the Square. What do I know? What a fully car. What fully car. Amen.